Hallelujah, glory, hallelujah. Ia, te iloa ua fai si tuai ona online atu a. Ia, so o se tapenaga lava e tatau lava ona i ai le attack le tiapolo i luga o upega tafailagi. Ia, e taumafai atu lava e online, ia ae e tau i ai lava se agaga faasalavei lea i lenei afiafi. Ae viia le Atua, e le mafai e le tiapolo po o le agaga faasalavei ona manumalo, ia pe a tatou talitonu o lo o soifua le Atua, o le e ona uma ia mea o lo o tatou faaaogaina i lenei onapo. Praise God, hallelujah. Ia e faatalofa atu i lenei afiafi, ia se paaga o lenei polokalame, ia faapea ona faalogologo mai, viia le Alii. Faafetai i le Atua ua mafai ona toe faasoa atu i lenei afiafi i Lona agalelei. Faatalofa atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Viia lava oe lo matou Atua i lenei afiafi. Faafetai tele Tama mo avanoa ua e tuuina mai ia te i matou e faasoa ai lau upu i luga o lenei upega tafailagi lo matou Tama. Saga viia, viia ai oe lo matou Atua. Lau faaaogaina o matou nei tagata faatauvaa lo matou Tama. Lau upu i lenei afiafi lo matou Atua. Ia maualuga pea le viiga o lau afio. O ai se tasi o faalogologo mai, se mamao foi e lagonaina mai o matou leo, ia faamanuia o latou loto i le upu ua faapea ona faasoa i lenei afiafi. E tumau faatauvaa i lau auauna. Suafa o oe lo matou Atua. Amene ma amene. Ia, viia le Alii. Hallelujah, glory, hallelujah. Ia, vaai atu o le a ta le 8 i inei i Samoa nei. Ia, e faafetai i le Atua o lo o faapea ona maua pea se taimi e faalaolao e faasoa ai lana upu. Ia, atonu ua i luga o le screen le tatou autu i lenei afiafi. Ia tatou tutupu i le alofa tunoa ma le poto i lo tatou Alii. Maua mai le tusi a 2 Peteru, lona mataupu e 3 a o lona fuaiupu e 18. Ia tatou tutupu i le alofa tunoa ma le poto i lo tatou Alii. E manaia Afioga a le Atua i le tatou faasoa. E lagonaina ai foi le malosi o le loto pe a tatou faitau manino i ana Afioga. Aua o le tatou savaliga o lo o faia nei, e i ai le taimi tatou te lagona ai lo tatou vaivai, lagona ai lo tatou le mautonu. Ae o Afioga Paia a le Atua o lo o faapea ona taiala ai le tatou folauga e mafai ona faasoa atu, e mafai foi ona lagona mai o ai lava o lo o faapea ona lagonaina mai lou leo, e avatu ai foi se faamalosi ia te ia, e le gata i lea, e faamalosi ai foi ia te au. Aua o le upu a le Atua e faataumaa ai ona itu uma. Alu atu i ina e aoga i ina, e sau i i e aoga foi ia te au, e aoaoina ai foi au. Ia o le tatou mau i lenei afiafi, ia, ia tatou ola i le alofa tunoa ma le poto i lo tatou Alii. A tatou mafaufau i le tatou savaliga o lo o faia nei, e i ai taimi tatou te lagona ai ua tatou toe fesiligia lo tatou ola auauna i le Alii. Tatou te manatu ifo i le isi taimi, o fea ea le mea o lo o tatou agai i ai. E tatou toe fesiligia lava e tatou. Ae o le alofa tunoa o le Alii e taumulimuli, e taumulimuli ia te oe ma au. O le faamalosi lena i lenei afiafi, e faapefea la ona tatou ola i le alofa lea o le Atua? O le alofa tunoa o le Atua o lo o faapea ona foaina ia te i tatou. Fai mai e tatau ona tatou faamalolosi i le Alii. Ia e malamalama i lou Alii o lo o e tautua i ai. Ia e tausi ana afioga. Ia, e faapefea ona e faalatalata i lou Alii? E faapefea ona e talanoa i lou Alii? O le tasi lea o vaivaiga ia te tatou nei ona o le tatou savaliga, tatou manatu ifo i le tatou malosi, ua tatou faia mea i lo tatou poto, ae leai, e le o le mea lea o lea e finagalo ai le Alii ia te oe ma au. Remain humble. E tatau ona tatou loto maualalo, ia faapea ona tatou galulue ma le loto maualalo i le Alii. Fai mai a, e faamaualalo, e faamaualalo e le Alii e ua faamaualuluga, ae faamaualuga e o lo o faapea ona faamaualalo. A ia, fai mai le Tusi a Iakopo, lona mataupu e 4, lona fuaiupu e 6. Ia tatou loto maualalalo. E tetee le Alii i e faamaualuluga. E tetee le Alii i e faamaualuluga. Ae faaeaina e le Alii e faamaualalo. O le alofa tunoa lena o le Atua o lo o tatou ola ai nei. Ae e amanaia e le Atua e faamaualalalo, ae tetee le Atua i e faamaualuluga. O Afioga Paia na a le tatou Alii. E i ai o tatou vaivaiga i le tele o taimi, tatou te le valaau pe tatou te le faapea ona tatou tatalo i le Alii i mea o lo o faapea ona tatou manaomia. Ae ua tatou saili i lo tatou malosi, ua tatou faamoemoe i le isi tagata. Ae fai mai e a, e malaia le tagata e faamoemoe i le isi tagata. Ae o vaivaiga na, e mafai ona faavaivai ai lou ola tautua, ma lo tatou ola mafuta i le Atua. So e faapefea ona e faalatalata i lou Atua? Faalatalata i lau tatalo, faamasani tatalo. Fai mai e faalatalata i le nofoalii o le Atua. Na i totonu o le tusi a Eperu, o mataupu e 4, lona fuaiupu e 16. A maua sou taimi, ia faitau auiliili ai. Ia outou faalatalata i le Atua, i le nofoalii o le Atua. A o i ina e auala mai ai o tatou manuia. Faapefea ona e faalatalata? e ala i lau tatalo. Tatalo ma lou loto maualalo. E le fia faafofoga mai le Alii pe a tatou tatalo, a la e matua maualuga le loto. Ea. O le Atua e aumai faamanuiaga i le tagata e augani atu i le mea la e manaomia, pe ole atu i le Atua i le faamalologa i totonu o lona aiga, a la e maualalo le loto. E le fia silasila le Alii i se tagata e augani atu, a la e maualuga le loto. Ea. E fai mai ia e faalatalata i lou Atua, ona faalatalata mai lea o ia ia te oe. E faalatalata mai le Atua ia te tatou, pe a tatou faalatalata atu ia te ia. E i totonu o le Iakopo, mataupu e 4, lona fuaiupu e 8. Ea. Ia e faamalosi i lou Atua e ala i lau tatalo, e tulivae i le tatalo ma lou loto maualalo. O le alofa o le Atua, o le alofa tunoa o le Atua, o lo o i ai faamanuiaga e tele. O lo o i ai le sosia ma tamaoaiga o le Atua. Ae o le galuega o le tagata talitonu i le Atua, e le faapea na o lou taotooto ia pe o taotooto foi e leai se galuega e fai. E galulue mea uma. Ea. O lo o i ai le poto na avatu e le Atua e te galue ai. Ea. E le faapea e ta te faamoemoe ma e faapea mai, io, au ou te ola i le alofa tunoa o le Atua. E leai, e le faapena. Ea. E tatau ona tatou galulue. E tatau ona tatou savavali e pei ona i ai afioga a le Atua. Ia tatou ola pe tutupu ae i totonu o le alofa tunoa o le Atua ma le poto. Ea. Ua aumai e le Atua le poto ia te oe, ia e galue, galue. E le faapea e saofua le alofa tunoa o le Atua pe a e le galue. Galue ma le faamaoni i lou Atua o lo o e tautua i ai. E malie le ola nei. E tatou te manatu a tatou o i le Atua, ona faapea ifo laia lea, ia, o au lava ia o la e silafia e le Atua o au toaga atu i le lotu, o au la e fai au taulaga i le lotu. Ona e faapea laia lea, ia, o lena, ae le o lena, e tatau ona e faamalosi au galuega. Ia e maelega i au galuega. I au galuega e faatino, ia faia mea uma ma le loto maualalo. E fia silasila i le Atua. Ae fai mai Korinito 15 i lona fuaiupu e 10. O le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai. Tala lea a Paulo. O galuega foi a Paulo fai mai, ua declare i le fuaiupu lea, fai mai ua sili atu i isi aposetolo. O i la, e te iloa ai, ma ou te talitonu ai foi, e tatau ona tatou maelega i tatou galuega. E manaomia lou galue. E manaomia lou galue. O le Alii, o le leoleo lelei. O ia o le leoleo lelei. E na te ave i tatou le mea o lo o i ai le filemu. E lo o i ai foi le saogalemu pe a faapea tatou te galulue, pe a faapea tatou te ola i le loto maualalo. E mafai foi ona e faalatalata i le Alii, ia e aoao i Afioga Paia a le Alii ma e olaina, ia meditate le upu a le Alii i totonu o lou loto, i totonu o lou aiga. Fai mai le Salamo e 23 pei ona tatou masani ai i lona fuaiupu muamua e tau i le 2, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia. E leoleo Ieova ia te i tatou, na te ave i tatou i le mea o lo o i ai le vaomu'a. E ave i tatou i le mea o lo o i ai le vaomu'a. O i ina o lo o taoto mai ai le alofa o le Atua ia te oe ma au. E ave i tatou i le mea o lo o i ai le saogalemu. E ave i tatou i le mea o lo o i ai le filemu. O le alofa tunoa lena o le Atua. O le alofa tunoa lena o le Atua. Fai mai, na te ave a o le mea o lo o i ai le vai vaomua ou te taoto ai i autafa o vaitafe lemu. Vaitafe lemu o lo o symbolize pe o lo o i ai le ata o le a? O le faafouina o lou malosi. Faafouina lou ola. Ia e talitonu i le upu a le Atua, meditate le upu a le Atua, e te ola ai i lea aso ma lea aso. E le agalelei lena o le Atua ia te oe ma au. Na te ave i tatou i le mea o lo o i ai le lafu, le vao lelei, e tatou te saogalemu ai. Amene. Viia le Atua. Ae e tatau la ia i tatou lea tagata talitonu i le Atua, pe faatuatua i le Atua, ona tatou galulue according i le upu a le Atua. A aua ne i tatou nofonofo. Ona o lea i totonu o Afioga Paia a le Atua, fai mai e tatau ona tatou maelega i galuega. E ola le faatuatua pe a i ai au galuega. Ae mate le faatuatua pe a leai se galuega. Fai mai le 2 Tesalonia lona fuaiupu e 3, afai e le fia galue se tasi, aua ne i ai. Ia, o afioga na a le Alii, ae o lo o manino lelei le afioga a le Alii. A o le a le olaga lea ua tatou ola ai nei? Tele o i tatou e manao e maua filemu, e manao e maua mai ma le filemu se mea. E leai, o lea o aao mai Afioga Paia a le Atua e tatau ona tatou galulue. Galulue. O la e ia te oe le atamai, o la e ia te oe le poto na aumai e le Atua. Ia tatau ona tatou galulue ma le faamaoni, galue ma le loto maualalo. Ona fiafia mai lea o le Atua ia te i tatou. A o le tele o a tatou matau nei i le olaga nei, ua mananao tagata e maua mea uma ma le filemu. E le manao e galulue. Ae le faapena le afioga a le Alii. O lo o i totonu o afioga a le Alii e tatau ona e galue. E maua ai lau ai. E te ai ai. A e le galue, o la e fai mai Afioga Paia a le Atua, afai e te le fia galue, aua foi ne i ai o ia. Ia, o afioga na a le Alii o lo o faapea ona taitai ai tatou i lea aso ma lea aso. O le tatou ola lena o lo o faapea ona manaomia e le Alii le tatou ola i totonu o le alofa tunoa o le Atua. Ia le gata ina e loto maualalo, a ia e maua le ola faamagalo. O le isi lea limitation po o le o se mea o lo o faapea ona faavaivaia ai lo tatou ola galulue i le Alii, o le tatou ola faamagalo. E tele taimi e te tiga ai, e tele taimi e fai mai e tagata mea matua e faalogo atu ia lou fatu. Ae o le alofa tunoa o le Atua, e mafai ai ona e lagonaina le upu a le Atua o lo o faapea ona e olaina, e mafai ona e faamagalo. Faamagalo mea uma na te iloaga e taotaomia ai lou ola auauna i le Atua po o lau ola galue i le Atua. Tago la e faamagalo, e te vaai la i le tele o faamanuiaga e foaina e le Atua ia te oe. Ia e manatu loloto, exercise le upu a le Atua ia te oe, ona e lagonaina lea o faamanuiaga na a le Atua. E le o mafai ona e vaaia ona o lo o i ai pa pupuni. O pa pupuni ia o le faamaualuga, o le loto faamaualuga. Ae o Afioga Paia a le Atua, e matua tetee lava le Atua i le tagata e faamaualuga. E matua tetee ai tagata, oi le Atua i le tagata e faamaualuga. E tago a aumai le tagata la e pito i lalo, tuu i luga, ae aumai oe le pito i luga, tuu i lalo. So e manaomia lo tatou ola loto maualalo. E le gata i lena, faamagalo. O ala lena, o auala na a le tiapolo e sau e attack ai le tagata faatuatua i le Atua. E taumafai mai e avea oe ma tagata e faaita oe ina ia tumau ai pea le loto ita lea ia te oe, ma avea ai lena ma mea e te o lagonaina ai le alofa tunoa lena o le Atua na e te ola ai ma ou ola ai. Ma o le alofa, ma o le uiga lena o le faamaualuga e taofia mai ai ia faamanuiaga lena o lo o e ola ai. Ae o lena ua ia te oe faamanuiaga. Ae o limitations po o mea ia la e papuipuia ai lou maua lea o faamanuiaga ia, ona o la e taumafai lava le tiapolo e aumai le ita ia oe. E maua uma lava tatou o tagata lea e tautala atu. E le faapea e le maua foi ia. Ae a e saga meditate le upu a le Atua i totonu o lou loto, ke ke faalogo atu, matua malosi lava. Ae toa faafouina foi lou malosi. Ea, e le gata ina e malosi, ae toe faafouina. Ea, ona o la ua e manatu loloto pe ua e taumafai e exercise le upu a le Atua, ia aveese ai le mea la e papupuni ai lou ola, lou ola auauna i le Atua. Ea, o le loto faamagalo le isi papupuni lea i le tatou savaliga. Ea, e maua ai oe, e maua ai foi au. E i ai taimi e ta te lagonaina ai, o la te taumafai ea ia fai se mea e taui atu ai le ita. Ea, ae e le o finagalo lena o le Atua. E le mafai ona tatou vaaia le agalelei po o le alofa tunoa lea o le Atua pe a tatou le mafai ona faamagalo atu. Ea, e tele avanoa e mafai ona aumai e le Atua ia te oe. E tele le tamaoaiga o le tamaoaiga o le Atua o lo o faapea lona nofoalii pe a faapea tatou te maua ia values ia. Ea, e mafai ai ona tatou olaina ai le upu a le Atua i lea aso ma lea aso. E faamalosi ai foi lau savaliga. E mafai ona e faalatalata i le Atua i lau tatalo, ae le fia faafofoga mai le Atua i se isi e tatalo atu pe ole atu, a o le loto ia, matua maaa lava. E le mafai foi ona e vaaia le agalelei po o le alofa tunoa o le Atua pe a faapea o lo o i ai se mea o lena e i ai le papupuni o oe ma le mafutaga ma le Atua. Ae e i ai loa lape ia, se vaai e faigata ai e te faalogo ua fufusi lava lau faalogo. Ae mafua uma mai e le o mafai ona faasaoloto oe, aua o aga na a tiapolo. E le o iloa e i ai taimi tatou te le vaai ai i tatou mata, a o mata faaleagaga tatou te lagonaina ai ia galuega na a le tiapolo. Tago la e meditate le upu a le Atua. A faagalue le upu a le Atua i totonu o lou loto, e te vaai i faamanuiaga. Ae, that's how you live close to God. Ae, e faalatalata i le Atua, faamasani i lou Atua na e te auauna i ai. Po o le a le tele o faigata o le savaliga nei, ae e faalatalata i lou Atua, e faamasani i lou Atua, ma e olaina le upu a le Atua e ala i lou loto maualalo, i lou loto faamagalo, o lou loto fesoasoani. Ae ia e manatua, o na mea uma o lo o i ai i totonu o galuega lelei. Ae, e uma atu le ola nei, e manatua oe e le tagata i ou galuega lelei. Ae, ae o le taimi o le tatou folauga, talitonu mai oe, e leai ma se isi e fia manatua oe i ni ou galuega lelei i le taimi lea e te ola ai. E tele o tagata e faitio mai ea, o lena ia, o le faakigakaliga, kalamaga e tele ia o gasu e te faalogo atu e negative ia tagata ia oe. Ae, a le taimi e uma atu ai oe o le ola nei, te vaai, o ka mo le tagata ea, molimauina o galuega lelei. Pei ona faamalosi ai foi i le la vaiaso. Ae, faaaoga le ola. Faaaoga le ola lea i le taimi nei. Manu e le i oo le taimi e aveeseina atu ai. A ea, ia galulue ma le punouai, galulue ma le faamaoni, galulue ma le loto maualalo, faamagalo e o lo o faapea ona ita mai. A ea, ona e vaaia lea le agalelei lena o le Atua o lo o faapea ona tatou ola ai. Ia e manatua e mate le faatuatua i le tagata pe leai se galuega. O lea e matua manino i totonu o Afioga Paia a le Atua, fai mai, aua le ai, aua le ai, pe a e le galue. A ea, e ese le sao o Afioga Paia a le Atua. A ea, faapefea na maua le meaai pe a le galue. A ea, o le tagata e moe loloa lava, manao lava e avatu fua mea uma. A ea, entertain lava le olaga la e ola ai, le olaga foi lenei e faafifilemu, ae galo ai, o lea e i totonu o Afioga Paia a le Atua. La e fai mai, aua ne i e ai pe a e le galue. A ea, e le faapea a tatou ola i le alofa tunoa o le Atua, tatou momoe lava laia, tatou momoe ai lava laia lea. Ia, relax. Ae a mea e te le faaaoga ai le tatalo? Ona e i ai le tatalo o lau auupega malosi lena e te latalata ai i le Atua, e te talanoa ai i le Atua. O lo o i ai le upu a le Atua e te taumafai e te olaina. A ea, ma e taumafai e te manatu loloto i le upu a le Atua, ona e lagona lea le alofa tunoa lea o le Atua. A ea, na avatu e le Atua le malosi, le poto ia te oe e te galue ai. A ea, o Afioga Paia a le Atua, ia e anaana i ai. A ea, aua o le isi tagata, e pei e faatigataliga le faalogo mai, lauga soo, lauga soo, lauga soo. A ea, ae ia e anaana i le upu a le Atua. O Afioga Paia a le Atua, o upu ia e taitai ai oe, e faasavali ai oe. E le mafai ona e savali e aunoa ma le upu a le Atua. E oo ia te oe, e oo ia te au puapuaga, pe a tatou le olaina le upu a le Atua. Tatou te le lagonaina le alofa tunoa o le Atua pe a tatou le olaina Afioga Paia a le Atua. E tele savaliga, e tele faigata le tatou savaliga. E i ai taimi e tatou te lagona ai ua matua vaivai lava le loto. Vaivai. Ae a e olaina Afioga a le Atua, e te lagona lelei le faamalosi, le malosi fou e faafouina ai lou malosi. Taumafai la e, a e faapea mai o Ieova o lou leoleo mamoe, o le leoleo mamoe lelei o ia, e leai se mea e te mativa ai. A ea. Ae e tago la e exercise le upu lea a le Atua, mafaufau loloto i ai, e te vaaia i faamanuiaga a le Atua, e leai se mea e te mativa ai. E leai se mea e te mativa ai. A ea, po o le a fai mai e le lava lau faasoa, e aumai lava e le Alii mea i lou lima i lea aso ma lea aso. O la foi la e i ai lou ola talitonu i le Atua, o lena e faaaoga tatau lou mafaufau na e avatu e le Atua, o la e faaaoga tatau lou malosi na e avatu e le Atua. Se faamolemole, o lea e i totonu o Afioga Paia a le Atua. O lea e i totonu o Afioga Paia a le Atua. E tatau ona tatou olaina le upu a le Atua. Faamalosi. A ea, faamalosi. Ma e taumafai e suesue i Afioga Paia a le Atua, ona maua ai laia lea o le malosi faafouina. Malosi faafouina. E pei o le leoleo mamoe a Tavita na ia tata'i ana mamoe i le vaomua. A ea, e faapena lou Atua, e ave oe i le mea o lo o i ai le mea lelei, a e te ola ai i le mea la e i ai le saogalemu, o le mea la e i ai le filemu, o le mea o lo o i ai le alofa. A ea, pe a faapea lena, e te faalatalata atu i lou Atua, ona faalatalata mai lea o lou Atua ia te oe e ala i lau tatalo, i le loto maualalo, ia e iloa ola i le olaga loto maualalo, loto faamagalo. A ea, e faigofie ia ona olaina o values ia pe a faapea tatou te talitonu, faatuatua. Ia e faatuatua i le Atua. E i ai la mau galuega. Aua fai mai e a, e mate le faatuatua pe a leai se galuega. E tatau ona e galue. Ea, galue. E tatou uma lava e lagona le vaivai. Ea, ae a tatou lagonaina le alofa tunoa lea o le Atua, e leai se mea o le a lagona ai le vaivai. O lo o i ai le tatalo, faaaoga le tatalo, lau auupega malosi lena e te fesootai ai i lou Atua. A e faalatalata atu i le Atua, e faalatalata mai foi le Atua ia te oe. Ea, ia, o se faamalosi puupuu lena i lenei afiafi. Ia, ua atonu o lo o faapea ona maua mai e nisi i le faasoa. Ia, tatou faamalolosi, o lo o soifua le Atua, o le na te aumaia lo tatou malosi, o le faafouina lo tatou malosi. Ea, faamalosi lau tatalo, faalatalata i le Atua ma lou loto maualalo. Ia ma e galue ma le faamaoni. Galue. Ia, o le faamalosi puupuu lena i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu ai i le e uma o lo o faapea ona maimoa mai i lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua i outou, la outou faalogo, faaoo foi le Atua i lou nei foi tagata faatauvaa o lo o ala atu ai le upu i lenei afiafi. Ia, viia lava oe lo matou Atua. Faafetai tele Tama mo lau upu i lenei afiafi. Ia saga viia oe, viia oe Tama i le faaaogaina o matou tagata faatauvaa. Ia faapea ona aiaina se agaga faalogologo mai, se tasi o faapea ona maua mai o matou leo i lenei afiafi. Ia faamanuina le suafa o oe lo matou Atua. Le suafa o oe lo matou Tama ua matou ola ma valaau atu ai. Amene, amene. To God be the glory forever and ever. Amen.